Jaka a heɓay ɓiɗɗo o wona gaño ma. Jaka a heɓay ɓiɗɗo o wona gaño ma. E sonna. Miɗo wulɗa booban on, mi noddi haa mi ronki. Si mi yehii jooni ton, ɓe inna miɗo yehi bonnugol dewgal makko, maa miɗo yehi ɗumannagol. Ko ɗum haɗi mi yaha. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taw si o boobo an nawna. Majid abonné. E arata ɗo jooni. Na bon, ki anndi ko occupation ji ɗin quoi, ko ɗum waɗi. Parce que ay hannde ɗo ni mi feƴƴe no woni, mi anndi si min yehi hannde tan mi feƴƴu ɗo. Mi nannoto ɗo Aziz fii ma ha. Tan mi feƴƴu ka ɓaa cour mon ɗo wasi ɓe mi annda ala nder ga, ko ɗum waɗi. On ɗo way so. Way, ça va, nan. Sinon, mi annda on waɗi, ɗa wona la, ɗum mu seeɗa quoi, ko ɗum waɗi. Sa susiyaaki ɗum, ko sulan anndi ko, lan anndi tigi ko ɗum waɗi. Mi lanndoto mo tun woni ɓayri na yiɗi haala. Ko woni piyo ngootu ko non. Parce que aduna on ko non, dewgal, parce que dewgal welngal alaa, ko muññangal woodi. Parce que mi nanay piiji buy, la anndi piiji buy ko no kun feƴƴude ga. A faami? An ko ya muñño quoi. Anndita ko wonɗa ɗo kon, na fii hannde, na fii janngo, na fii lebbi ɗiɗi, na fii lebbi tati, ko duuɓi jonti, ko ɗum yeli ɗe. A faami? Na ya yi'u ko mettata ma quoi. Kala ko yi'uɗaa ɓe waɗi ga piiji ko ɓe waɗi, jokku haaju ma. Faami, si ɓe inni ma rawni, na rawni, si ɓe inni ma ɓawdi, na meeri. Faami, ɗum non petti mi anndi ko Aziz wonan ma ko sabu on addu ma ɗo, ɗoftoɗaa on ɗon. Si on ɗon no yiɗu ma ko ɗum, esiraaɓe ma ko ɓe watta ma piiji, na ya tewtu. A faami? Majid, fuɗɗii taw e Aziz on taw. Min lutta Aziz ko rondata lan ɗo, hiɗa anndi. Hiɗa anndi. Aziz sonjay lan, neene makko sonjay lan. Aziz, c'est que si min ni mi sifoto ko watta lan kon fow, mi maayay. Mi ronkay ko mi wowla. Mi wowlay, c'est que waatanay lan wasi ko, hara ko jogiiɗo bikku no winndude, hara ko ya winndu haa encre on nanni. Tellement que mi waataama hattinande. Mi waataama sifanaade ko mi rondii kon e nder nduu suudu. Naa neene makko, naa kanko, naa miñan makko. Mo mi ukkondiri, c'est que memminiiɗo woo memminiiɗo. Ko yo way, ko yo ƴettu kereeje waɗa ka nder ɓernde an sagginoo ɗon. Billahi wallahi. Quand même, c'est pas facile. No metti fii kam. Mais wano fii ono bureau Aziz kam, alaa yo ko mi haala. Mais Aziz kam, min ka makko, je vais gérer. Min si lan annduno Majid. So lan annduno Aziz hara ko ni wayruno, mi bonnataano dewgal an ngal karay. Mi haalanno ma, a faami. Mais ce que en ce moment tawi a yiyata nana, ta wattuɗaa la mi feno ma. Mais hannde kadi ɗum no feƴƴi, mi annduno kala ko mi sujet savait watta e haala. Haray anndu kan ɗum boni. A faami? No mi faala ye yejjutu ɗum ko waɗi ko lanni waɗde. Hannde kadi ko projet on ko ɗum non suiveten, muññoɗaa, wakkiloɗaa ɗon kadi. Sike na yakka to heɓa déception ji laabi ɗiɗi. Bonna ɗa, ara kadi ko faaluɗaa ɗon kadi bona wona sago ayɓe. A faami, ara waɗi hoore ma jalnoyayde. Tu vois? Pellet si goɗɗo inni so mi annduno, haray woni trop tard. Ɓaa so mi nanuno ko haalannoɗaa lan kon Majid, ñande so mi annditi billahi walla mi miijitoto ɗo ñande mi yawno ka ma mi alaa ko mi acciraali ma sabu Aziz. Sabu haala. Selay goy passé on. Mi annduno on a selay ka few. A faami? Sa yi mi anndi mi gasi mi miijitono si mi annduno mi arataano ɗo. Min neno parce que si mi miijitike ko waɗɗaa lan ko min neno mi arataano ɗo. Mais a faami? Mais min lan anndi na mi ɓernde debbo mi jogiti ko affaire henu henu to miɗo taƴo mais si mi taƴike ma haray c'est que no mérite. Ko mi haalanta ma kon, ko ya kato mum. Baby, ko sat. Ko satto haa hoya. Na ya to fu jokka haaju ma. Eh? Aziz. No. Eh, nani na inna ma Aziz. Majid kay. Majid, on ɗo. Ene, a ɓanani o e ñiiri o ñaami? Non, mi ñaamu tun mi ari quoi. A ñaamata? Mi ñaamu tun, wallahi mi ñaamu tun mi ari. Ay ɗo lan anndi o, o ta yumuni. Konki ko woni e nder o kon. Hakkunde ñalla haa hannde mi yiyaali si goɗɗo. Déjà, no, sonna ar joɗɗa ɗo. O jooɗo, jooɗo ɗon, jooɗo. Kanko na o koɗo nder ɗo, julle no heewi ka nder suudu. Min ɗo fof na min koɗo tanti, parce que min kadi hannde kadi piyi anndidirɗen ɗo, déjà na. Kono a waata mo immanaade o jooɗo. Ok, pas grave. Miɗa anndi piiji ɗi o watta ɗo ɗin, billahi mi haaɓiino mo, ko ɓay tun goɗɗo. Goɗɗo ina taali. Goɗɗo hawkata tagaaɗo ɗin mum. Kono ko faama toon kadi yo ko, c'est que bien sûr mo janɗi, mais duuɓi ɗin, on tiɗo wani hakkille debbo quoi, on faami. Hakkille debbo, hakkille gorko na gootum, na yon tewtor mo de wonde jikku makko ngon. O mo yiyata ko ƴoyre tun fanɗini mo. Lan anndi noon, la anndi neene makko. No neene makko fanɗiri noon, ko noon o fanɗiri. Ƴoyre tun e bonki woni e maɓɓe. Ko ɗon. Ɗum lan anndi ko woni e feƴƴinde e Muuna kon nder ɗo. Si naa mi muññi e ko mi woni e ñoƴƴude Muuna, haray no Muuna wowino mo fille. Mi anndi, miɗo anndi kono ka woni mokko baaɓe ɗo. So kono wata jiyogol an ko maɓɓe. So oɗo waɗi ko boni, so o jomo waajuɗo mo ara on sonkana. Anndi sa sonkani goɗɗo kadi a bonnay hakkille makko ɗen. So o ari o yewtiri mo doy o faamay. O faami hannde ɓen ɗo fof ko nouvelle génération ko min. Inata ko min paykoy hannde ko min hannde kono wata min waajagol quoi. Kono moƴƴinta galle ɗen nder ga. Ko mo yiyata, hay mi joɗɗini mo, mi wowli on ɗum, mi wonnude. Hara mi eeso hoore makko nde mi waɗi waaju nder ɗon o nanata. Si mi huccitii ɗo ko foti e fannude ko, ko faala ko mo watta, ko faala wolanta mum. Saga nga waajoto mo sanza seeɗa. Problème ala. Jikku makko no boni. Mo wonde ngon jikku ɗum hare, ma c'est sele o faami min o mi géré. La andi non kadi sonna sinaro change parce que tagaɗo andanta. La andi ka nano o wayi. O faami joni yo mi yaw quoi. O habu. Hannde si a yii o no nder ndu suudu ɗo, ɗa anndi ko sabu ma. Min o welataa lan, hannde o welataa lan. Fii o welataa lan ko fes. Goɗɗo en ta tagaaɗo ɗin mooju mum welataa ɗum. Haaletaake, si ko haala kan no harmi ay ka Allah. O faami. Taw min ko sabu am, parce que naa min o jooɗani. Ko ɓiɗɗo mum o jooɗani. So woni ko sabu am, haray. A wowlano ɗa anndi min ko Aziz neeɓuno wolde mi nanataa. Gasi jooni ɓay o waɗi konngol ma o jooɗori. Problème alaa. Ɓay o waɗi ni sabu am hannde kadi. O faami. Allah acci e woni ɗon ka waɗi ɗon sabu am no jogitorɗo lan non, jogitoron mo non. Awa ini yo sanzu jikku bongu makko ngu si o sanzaali. Wallahi si o sanzaali, yo anndu o jooɗaaki hara yo jooɗi. Non mi yeddaali kono annde kadi soki. Yon mi accudu on ɗo. Sonna ɗa e dewgal nan. Quand même, ko min kono mi haaliran ma non, a faami, alaa fus ko mi haalana ma, sinaa ɗum ɗon. Ko ya kato muññoɗaa quoi, parce que alaa hannde kadi ko mi waawi. Fus alaa ko mi waawi, naa mi sukki, naa mi bappa ɓe, ma kaaw ma sakko ara mi ara mi waɗa piiji kono ton. Ko mi waawi ko yewtugol ɓe, si ɓe faami, ko ɗum ɗon, si ɓe faamaali ko mi wiya on mi watta. A faami? Jooɗo ka juutere. Imo jooɗɗaa. Bon, ko non wota. Si a yani hoore am. Aziz, mi ronki. A ronki a fuɗɗaaki. Pompi! Si mi dampiima jooni, hara mi dampe. Si mi dampiima jooni, a naata ka nder télé. Parce que a feeɗɗo. Pompu koy! Jaara ɗum ɗo no fanɗay. Nene. Jooɗen, si ko film faaɗo ndaarde, jooɗen ndaaron film, télé on no ɗo. O weyi, min sago an o waɗa e hoore nden ni ka leydi, koyɗe wona dow. Lannaali to. Ko ɗum mi faala. A sutii lan. Ndaari hannde lince an. A sutii lan. Ndaari no lince an ɗumannori. Eh? Na aɗa feeti. Conci. Na waasineedi. Pompu. Pompu goy. Ɗum ɗo ko zéro. He, he. Jicci, jicci, jicco waɗani. O, yo pompu taw. Wanni, wanni. Mi faala yo jicco waɗani. Nene, acci de lan yo fi Allah, acci de lan. Kombo. Assalamu alaikum. Ɗum ɗon, ɗum, he, he, he. Ɗum ɗon ɓuttina ñiiƴe ko watta ɗo ni, kuuɓima. Hi? He, on jaaraama. E o sella. Ko woni ma mo? Ko ñiiƴe ɗum, jooɗe ɗon. Jooɗe, jooɗe. Mi innima ɗum ɓuttinta ñiiƴe goɗɗo. Hiɗa nangi ñiiƴe. Ko ɗum waɗi? O wulla ñiiƴe ɗen ɓutta. Woni koy so nawni. Si o nawni himo foofi yaa feƴƴiti. Sonna. Sonna. Fanku, e ñiiƴe ko fii ñiiƴe wonɗaa wullande?